Tus hlob, hnub no tshav tshav ntuj es koj ua dab tsi os? Koj puas nco txog kuv thiab na? Koj puas paub hais tias kuv nyob rau ntawm thaj chaw no es kuv nco nco koj heev os? Kuv xav hais tias ua cas hnub no lub ntuj niam tshav ntuj zoo ua luaj, puas yog hais tias tus neeg kuv hlub nws muaj txoj kev zoo siab dab tsi es cas hnub no lub ntuj ho tshav tshav no es kuv nco nco koj heev li os. Es nyob ntawm koj ne, koj puas nco txog kuv thiab os tus hlob a? Koj puas paub hais tias hnub no tshav tshav ntuj es kuv nco nco koj, kuv tsis paub hais tias kuv yuav mus ua dab tsi li os. Tus hlob a, hnub no yog muaj koj nrog kuv nyob ua ke, ces ntshe wb twb sib tuav tes mus ua si txhua txhua txhia qhov chaw los. Tab sis vim yog hais tias wb sib paub, ib leeg nyob rau ib sab ntuj, nyob deb deb lawm es kuv xav pom thiab xav hlub koj npaum li cas, xav nrog koj mus ua si txhua txhua qhov chaw los kuv tsis paub hais tias kuv yuav mus rau qhov twg es kuv thiaj pom koj li os. Tus hlob a, ua cas sim neej no es lub ntuj yuav muab kuv thiab koj wb los sib paub nyob deb ua luaj, es cas wb tsuas yog paub hauv lub xov tooj xwb? Ces yuav tsis muaj ib hnub uas wb rov tau sib ntsib los nyob ua ke thiab los nyob hauv koj lub xwb thiaj li os. Tiam sis tus hlub a, kuv qhia rau koj hais tias tiam no kuv txoj kev hlub kuv muab rau koj ntawd, kuv yuav thov hlub koj ib leeg xwb, kuv yuav tsis hloov siab ntawm koj mus hlub lwm tus li os. Txawm hais tias ib leeg yuav nyob rau ib sab ntuj lawm los kuv yeej hlub koj tiag tiag, tsis muaj ib hnub uas kuv yuav pauv siab thiab kuv yuav ua lub siab phem tso koj tseg es mus hlub dua lwm tus li os. Yog hais tias koj tsis hlub kuv lawm los kuv twb tseem hlub koj nyob rau ntawm thaj chaw no mus tag ib sim li os tus hlub a. Tus hlob a, koj puas paub hais tias lub sij hawm no muaj ib tug tib neeg nws nco nco koj heev li hos? Es nyob ntawm koj ne, koj puas nco txog nws zoo yam li uas nws nco koj thiab os? Los yog hais tias koj twb tsis nco nws ib qho me me li na? Tab sis tus hlob a, kuv paub zoo lawm hais tias tej zaum nws txoj kev hlub ntawd nws muab rau koj loj npaum li lub ntuj thiab daim av li os. Yog hais tias muaj ib hnub twg yog tsis muaj koj lawm ces ntshe nws yuav ua nws lub neej nyob tsaus ntuj nti zoo ib yam ib tug tib neeg uas nws yuav tuag los tuag tsis tau, yuav ciaj los ciaj tsis tau. Xyov thaum ntawd nws yuav muab nws lub neej mus xaus rau qhov twg li os. Tiam no tus tib neeg ntawd muaj txoj moo tshaj plaws hais tias nws los paub tau ib tug tib neeg zoo zoo ib yam li koj thiab lub siab dawb dawb zoo yam li koj no. Tab sis mas tus neeg kuv hlub, koj puas paub hais tias kuv ntshai tseg hauv kuv lub siab hais tias kuv ntshai ntshai muaj ib hnub twg es kuv poob koj mus rau luag lawm ces thaum ntawd xyov kuv yuav ua li cas ua ib tug tib neeg nyob no. Tus neeg kuv hlub a, tus neeg kuv hlub a, kuv tsis paub hais, kuv tsuas yog hais los xaus li no xwb os, es mas nyob zoo koj nawb.